nahiling ta. Ano ka na tayo? Saan mo ba ako ta mati-take back na ka? Anong paparataram mo sa agom ko, ha? Puta ka, aray ko. Dai akong pagkaaram ki tataram mo, dai ko ngani bistado ang agom mo. Mabuwa ka pa talaga, ha? Oy, ano yan? Pumundo kamo duwa. Anong problema nindong duwa, ha? Pumundo ka na. Anong problema digdi, padi, ta nagkakastahan kamong duwa? Garo kamong bako magbarkada. Hilinga baya, tighapot ini, aw. Babayai na daw ang hayop na ito, may diferensya ang payo kaan. Tigpaparaosip ako kan sa agom ko. Nata baya ta nakikiaram kamo? Paanong dai? Ayuson mo ang gibo mo. Ang buwa-buwang ini, su bahay ko inagaw mo. Harot. Totoo, padi. Nata ta arog an nagibo mo? Tigtatalo mo ang barkada. Pag inutro mo pa an, ako ang masangsang saimo. Haloy nang gibo an kaan, tigtatalo ang barkada. Feeling mo gwapo ka? Bua, mapilingon ka lang talaga. Ibalik mo sako si Vilma! Bua ka na. Duman ka na muna ngani sa gilid, padi, ako na sana makahuron kaan. Ano nang plano mo kaini, padi? Arog na kita kaini. Kung ako ang hahapoton, habo ko talaga ang ugali kang lalaking ito. Bukod sa bako na nganing gwapo, dai pang respeto. Dai lamang sako nagbibisama, digdi nakainom. Kaya kamong duwa, totoo palan. May agom na pala nito. Tapos muya pang kastahan ang aki ko.